Si, tin dos trayekto, tin un trayekto kaminda ku gobièrnu di Boneiru a anunsiá ku sierto gremio di komunidat, si bo ta gana bou di X montante, segun mi ta sosial mínimo, ke mester bani $1700, si bo ta gana bou di esei, bo por bini na remarke pa $1300 un bia den gastunan di energia. Anto ta nifiká ku e montante ei ta bai, por ehèmpel, pa web, anto web ta deskuentá esaki. Ta alabes, Hulanda, Den Haag, a anunsiá ku desde yanüari nan lo kubri e vastrecht, ke men e pago ku bo tin ku hasi pa e konekshon. E ta varia, tin hende ta paga $18, tin hende ta paga $54, depende kon bo instalashon na kas ta. Ku nan ta supsidiá esaki, e montante fiho aki, i tambe nan lo supsidiá mitar di tur gastu ora ku e preis di koriente surpasá 38 sènt pa kilowatùr. N'e momento aki e ta 42 sènt pa kilowatùr. Ken ta nifiká ku Hulanda ta supsidiá mitar di esei pa yanüari, si yanüari e preis ta mesun kos, pa yanüari, pero ta nifiká ku ta 40 sènt e preis ta keda. Nos proposishon ta, nos a nos a presentá, dor esaki nos a presentá un amienda riba un kambio di presupuesto den aña aki. Tin un diskushon entre BC ku CFT ta kua kambio ta, ku ta di dos òf di tres. Na nos opinion ta di dos, pero BC ta yama di tres. E hecho ta ku nos ta bisa wak, e krisis aki, e preis di subi di koriente ta afektá tur hende. E no ta afektá hendenan solamente ku ta gana bou di un mínimo sosial òf un hendenan ku ta gana bou di eks-montante. Ke krisis aki, hendenan ku ta modal inkomen, hendenan ku ta gana un entrada mediano, tambe ta bira pober. Pasobra si bo haña un, si bo kuenti awa òf kuenti koriente tabata $200, anto yega na kas $600, ta $400 ku bo no pensa riba dje. Ken bo ta gana 2500, opeens bo por bisa ku ta 1900 bo ta gana paso bo a pèrdè un kantidat di plaka. I nos proposishon ta hopi simpel, Gobièrnu di Boneiru ke saka 6.7 mion for di nos reserva finansiero pa akapará pa un par di proyekto ku nan tin. Anto proyektonan ku honestamente ku ta pa e aña ku nan ke ehekutá ku nos tur sa ta imposibel. Awoki den pito aki nan ke bai hasi investigashon riba transporte públiko òf hasi yen kos ku nos sa ku no ta bai keda kla pa e aña aki. Pero mirando ku e krisis ku tin, nos ta di opinion ku mester juist invertí den e doló di pueblo direktamente. I pa e motibu ei tambe nos a presentá un amienda ku nos ta bisa, na promé lugá, unu, preis di koriente no mag di surpasá 30 sènt pa kilowatùr. Anto e diferensha ei, ke men loke mi duna un ehèmpel ku mi duna awei, si e ta na trinta i 42, Hulanda ta dispuesto di paga mitar riba esei, ken loke ta na 40, ken gobièrnu di Boneiru paga e 10 sènt diferensia ei ku ta riba bo pa kada kilowat, ku ta nifiká ku e preis ta keda lokual nos a kustumá den pasado. Awor, por ta un tiki mas alto, no? So preis ta fluktua tin ora entre 30 ku 25, 26. E hecho ta, nos reserva 2.5 mion kesei. Den nos kalkulashonnan di kuantu koriente ta wòrdu usá na Boneiru pa luna, e montante ei lo por asta dura nos 5 luna.